Ceredigion. Iaith. Cymuned. Cyfyd. Cyfeillgarwch. Y Gymraeg. Un peth bach sydd bobl yn neud dros yr iaith Gymraeg, fi'n meddwl, yw helpu bobl eraill i ddefnyddio fe fel dysgwyr. Wel, os yw fi angen rhyw wasanaeth cyhoeddus, y peth cyntaf wi angen yw cael siarad yn iaith yn hunan, sef yn Gymraeg. Oherwydd fel na wy'n teimlo'n fwy cysurus, fel na wy'n teimlo wy'n gallu'r mynegu'n hunan orau. Mae'n bwysig yn credu i ni fel siaradwyr Cymraeg yn gallu'r defnyddio'n iaith i ni gryfa yn, a felly hefyd iaith i ni'n meddwl trwy hefyd, os boed yn y sector cyhoeddus fel awdurdod lleol, neu bod iechyd, neu meddygfa. Mae'n eitha neis gwybod bod fi'n gallu codi'r ffôn a dechrau'r sgwrs yn Gymraeg. Wel, unrhyw sefyllfa felly wy'n gorfod siarad â rywun yn swyddogol. Siarad Cymraeg yn bwysig achos yna beth sy'n meddwl fi'n cyntaf. Mae fe'n bwysig i fi o ran cyfathrebu trwy y iaith dwi'n dewis, hynny yw y Gymraeg, achos fyny fi'n teimlo mwy hapus wrth cyfathrebu. Teimlad cysurus, teimlad mwy gartrefol. Deall, hapus. Mae'r hyder yn y Gymraeg yn well, so fi'n credu fi'n cyfathrebu'n well achos fi'n mwy hyderus yn y Gymraeg. Wel, yr un sy'n digwydd pan i ni'n deall nad yw'r gwasanaeth ddim i gael ar Gymraeg, ydych chi'n gorfod ailfeddwl. Dychmygu, wel, mae rhaid i fi roi hwn yn yn ail iaith. Mae'r meddwl jyst yn goffod mynd mewn i'r fath o reset mode, os yna'r term felly, ble chi jyst goffod ail meddwl, reit, mae rhaid i fi feddwl hwn ffordd fanol nawr. Felly mae fe'n taflu'r momentum felly. Mae siarad Cymraeg yn rhywbeth sy'n dod yn hollol naturiol. Mae fel cael mel ar y gwefus. Fel eistedd lawr a cael paned o de gwyn. Dydd Gŵyl Dewi hapus a gwnewch y pethau bach.